Wolność poczuć sztandarowy wprowadzić. Proszę koleżankę o przedstawienie krótkiej informacji o naszym patronie. Ewaryst Estkowski urodził się 190 lat temu, 26 października 1820 roku w Drzązgowie niedaleko Kostrzyna. Uczył się w Krzepiszynie, a potem w Powidzu. Po ukończeniu seminarium nauczycielskiego w Poznaniu objął placówkę oświatową w Wojciechowie Kołoświemu. Następnie rozpoczął publikację artykułów o szkołach elementarnych. Redagował także pierwsze w Poznaniu pismo dla nauczycieli ludowiejskiego. Stał się nauczycielem nauczycieli, wykładając w seminarium nauczycielskim. Założył również pierwsze w Polsce towarzystwo pedagogiczne. Wydał elementarzy ułożony wedle metody pisania i czytania oraz miesięcznik Szkoła Polska. Ewaryst Estkowski zasłużył się w krzewieniu oświaty, szczególnie na terenie Wielkopolski. Dlatego też nasza szkoła, wybudowana w 1962 roku, przyjęła jego imię. W 160. rocznicę jego urodzin odsunięto pamiątkową tablicę, abyśmy wszyscy pamiętali o tym wielkim Polaku. Proszę przedstawicieli samorządu szkolnego o złożenie kwiatów pod tablicą pamiątkową. Tak niedawno rozpoczęliśmy rok szkolny. Czas biegnie bardzo szybko. Dziś nadeszła pora, aby zostać uczniami szkoły podstawowej. Przez ostatni tydzień klasy pierwsze pilnie pracowały, przygotowując się do dzisiejszego dnia. Zapraszam do obejrzenia programu artystycznego przygotowanego przez klasę pierwszą A. Klasę pierwszą B. Klasę pierwszą C. I klasę pierwszą D.
liściom na drzewach, przynoszę smaczne owoce i grzybów pełne kosze. Wysyłam za morza kolorowe ptaki, a do szkoły zapraszam wszystkie pierwszaki. Wiem, że dziś święto waszej szkoły i czas na ślubowanie. Czy jesteście dobrze przygotowani na uczniów fasowanie? Zapraszamy panią jesień, niech zostanie z nami, niech zobaczy i oceni, czy możemy zostać uczniami. Yeah.
witaj pierwsza klasa. I za gruchą srebrno szary gołąb, witaj pierwsza klasa. Słoneczniki za płotem się złożą, witaj pierwsza klasa. A i wróble w jaśminie świergocą, witaj pierwsza klasa. Wszystko, wszystko jest dla pierwszej klasy. Uśmiech, słońce kolorowe astry.